Tang salphungo Udaipurni simi Omorpur thangmani lama Gandari amchaio kwlaijak mankha masa mayungni mang kwthwi. Amchaini lukurokni khakamung chwng phereng kusupjagwi thwikhena bolongni o mayung hwnwi. Mayung thwimani koktwma mankheno amchaio doi thanglaikha chwng phereng bedek tei bolong bedekni kuchuk ojomarok. Haino hai electric department ni saktharmung kwrwini bagwi chwng phereng kusupjagwi chonani nangkha Omorpur amchaini bolongni mayungni langma. Tang salphungo bolongo bol thumnani thangwi mayungni mang kwthwi kwlaijak nukha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni khakamung chwng phereng kusupjagwi thwikhena bolongni o mayung hwnwi. Chwng phereng kusupjagwi mayung thwimani koktwma mankheno amchaio dolai thangkha chwng phereng bedek tei bolong bedekni kuchuk ojomarok. সকালে একটা জঙ্গলে হাতি মারা গেছে। কটার দিকে? কালা হাতি না বন্য হাতি? বন্য হাতি। কটার দিকে খবর পাইছেন? আমরা 9টা 10-15 এরকম। ও, এই এখন কি করা হইবে এটারে? এখানে আমরা হাই অথরিটি তার কাছে খবর দেওয়ার পর তারা আইতেছে এবং সকালে একবার আইয়া গেছে। ও। তো এখন বিভিন্ন সিস্টেম আছে, যে ডিপার্টমেন্টের যেটা রুল আছে, এই রুল অনুযায়ী আমরা এইগুলি এখানে করি। স্যার, প্রাথমিক ধারণা অনুযায়ী মানে কিভাবে মারা কিভাবে মারা গেছে এটা? প্রাথমিক ধারণা আমার মনে হয় কারেন্টের শর্ট মারা গেছে। আপনারা নিচে দেখবেন। কারেন্টের তার তো একদম নিচেই আছে। নিচে প্রায় 7 ফুট, 8 ফুট মতো হবে। ডিপার্টমেন্ট থেকে কেউ আইছে এখানে? আইছে, আইছে। ইলেকট্রিকের কেউ আইছে? ইলেকট্রিকও আইছে, আর আমরা range officer, SDM officer সবাই আইছে, স্টাফ এখন আছে, ফাংশন আছে। ঠিক আছে। Chwng phereng bedekni saktharmung kwrwini bagwi majra kwrwi bolongni mayung kwthwng thwimani patimungno twiwi belaino kha khamjaklaikha amchaini joto lukurok. Abo haikheno patimungno twi bolong bedek tei chwng phereng bedekni ojomarokni sakao khadumani kok sakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.